Бизни миллет кеси кесин таныгъанлы Минги тауну тёгерегинде, жайлыкълада маллары жашил хансладан отлай, кирсиз шоркъа сууладан иче жашагъанды. Къарачайлыла малчылыкъ, жерчилик бла кюрешгендиле. Малны да асылын ёсдюргендиле. Къойлары, атлары, ийнеклери, эчкилери да тау болунлада жашарча, юйреп кетерча малла болгъандыла. Къарачай къойланы этлери асыулача, жюнлери да аламатды. Аладан бизни ата-бабаларыбыз кёп тюрлю кийимле этип тургъандыла. Жюнден этилген затланы арасында эм белгилиге кийизле, кюйюзле саналадыла. Ала бла юйлерин жасагъандыла. Бизни чемер къоллу тиширыуларыбыз бюгюн да жюнден кийизле, бёрюкле, дагъыда кёп тюрлю затла этип, кёрмючле ачадыла. Бюгюн биз хапарын айтыргъа излеген адамыбыз республикада къыйын болумгъа тюшген адамлагъа болушлукъ этген «Территория милосердия» деген аралыкъда ишлеген Байрамукъланы Нурсият. Миллетибизни тас болуп баргъан къол ишин, кийиз этиуню жангыртыр нюзюрю бла проект къурагъанды. Ол проектни юсю бла талай адам интернетде Нурсият бла танышып, байламлыкъ тутуп, бюгюнлюкде «Территория милосердиягъа» келип, чемер къоллу къызларыбыз кимни да сейирсиндире, ариу затла этип кёргюзтедиле. Нурсият, ата-бабаларыбыздан келген бир иги ишни тутханса, бек сау бол аны ючюн, тарихибизден келеди да, ма бу кийиз этген, кийиз, кюйюз деп, тюрлю-тюрлю бояулары болгъанны, къабыргъагъа тагъып, акъ бла къара болгъанны жерге, къайдам, ма бусагъатда палас дейле, аны орнуна салып тургъандыла бизни ата-бабаларыбыз. Ол эртдеден келген затды, унутулуп баргъан зат эди да, аны жангыртхансыз, бек сау бол. Къалай башланнган эди иш? Эсинге къалай келген эди? 2 жыл мындан алгъа къач Грозныйге баргъанма форумгъа. Ары бара бизни биринчи Ингушетияда Башня Согласия деп къаялар барды. Ары элтген эдиле. Анда мастер-класс кёргюзте эди къызчыкъ. Алай сюйюп айта эди, ол накъышланы юсюнден, бояуланы юсюнден, кийизлени юсюнден. И мен республиканы болгъанын билгенде, Къарачай болгъанын билгенде, и сизден келгенде, жюн зат сизден келеди, сизден алабыз ары-бери деп, кёп затны айтады, ма, бизни республикабызны юсюнден. И мен да, дохода, бизни да керти да къарачайлыбыз, бизни къарт анняларыбыз муну бла кюрешип тургъанла. Биз, ата-бабабыз, хо, биз анда-мында кюрешгенча, ала хар кюн сенетип тура эдиле кийизлени да, кюйюзлени да. И артдан бери республикагъа келгенимде, излеп тебрегенме, къайда ким не зат бла кюрешеди. И мени жарсыуума, жукъ табалмагъанма, тюзюн айтсам. Излеп, излеп, анда-мында бир кюрешген адамла бар эдиле, но ала юретмей эдиле, къайдам, мастер-классла, обучениела, затла этмей эдиле. И аны ючюн да тас болуп барады. Жаш тёлюбюз унутуп барады. Бир-бирлери да, ну, мен да, тюзюн айтсам, ма ары дери, ма ол кюнчю дери къуру эшитип тургъанма. Кёзюм бла кёрмегенме, къолум бла тиймегенме. И сагъыш этгенме, унутулуп барады, тас болуп барады. Бизни тарихибиз, бизни этген затларыбыз бирден да кёпдю. А биз а жукъну тутмайбыз, тас болуп барады деп, жарсыугъа кирген эдим. Артдан да кюрешдим талай, кесим юйрене, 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 юйрене. Алай а жылдан артыкъ ётген эди мен юйреннген замандан да, ма, юйретип тебрегениме дери. Бусагъатда да, тюзюн айтсам, хар барысын да билип бармайма. Былагъа юйретеме, кесим да бир затлагъа юйренеме. И алай-алай эте, Аллахха шукур. Ма бюгюн кюннге 25 адамдан артыкъны, шукур Аллахха, юйретдик, этдик. Ну, бир-бирлери прям кийизле этелле, анняларыбыз этгенча жасап, аны да бир-бирине кесип, тигип, титип, титилген кийизле этелле къызларыбыз. Бирлери да уже заманны излемине кёре ишлейдиле ийнеле бла. Анга сухое валяние дейбиз. То есть уже суу бла, зат бла къуймайын, ийнечикле бла, специальный ийнеле барла. Ийнечикле бла уруп-уруп, жюнню бир-бирине суратла саладыла. Уже хазыр кийизге. Бусагъатда ким да билгенден, юйню жасаргъа кийиз керек болмайды. Эм ариу кюйюзюнгю да къабыргъагъа такъмайса, толгъа атхан болмаса. Алай болса да, кийиз этиу бай тарихибизни сыйын кёлтюре, халкъыбызны бурундан келген адетлерибизни бири болгъаны себепли, аны унутуп къояргъа боллукъ тюлдю. Ма аны ючюн бусагъатда да биледиле кийизле къалай этилгенлерин. Катчиланы Мадина Ставрополь шахарда медуниверситетде окъуйду. Жай каникуллагъа келгенинде, Телеграмда Нурсиятны проектин кёрюп, усталыгъымы бир сынайым деп келгенди. Былай зат бла кюреширге бек сюеме. Анам, сени аннянг да былай зат бла кюрешип тургъанды дегенди да, мен да юренейим дедим да келдим. Ма сагъатда нени эте тураса? Бу Султан Ахметни межгитиди Турцияда. Суратха къарапмы этесе, огъесе сингденми этесе? Тюзюн айтыргъа, суратха къарап этеме, аджашып къалама деп къоркъгъанымдан, телефонумда суратны чыгъарып, алай этеме. Анга къарап, не? Хо. Керти джанлары болгъанча кёрюнюр ючюн къалай эталаса? Алай этерча джюнню былай бир кесек тёгерек буруп салабыз да, алай этсенг, былай семизиракъла боладыла чапракъла да, не да джан киргенча болуп къалады, былай буруп этилсе. Кийизни ариу этер ючюн ол заманлада огъунакъ тюрлю-тюрлю мадарла табып, табийгъатда ёсген затладан бояула этип, бояп тургъандыла. Гаджиланы Мадина бла аны анасы Мамаланы Халимат Огъары Малкъардан келгендиле. Бюгюнлюкде Нальчикде джашайдыла. Ала мындан ары да бу ишни джашауда бардырып, юренирге излегенлеге да юретип, ишле, кёрмючле этер муратлары барды. Халимат кесини биринчи суратында Малкъарны эски эллерини биринден пейзажны кийизде салгъанды. Ол суратны этип бошаса, башхаланы башлар мураты да барды. Мадина, вот ма, сен ма муну къайдан эшитип, сора не нюзюр бла келдинг, эсинге не келип? Муну сен этип, кесинг уллу кёрмючле ачаргъамы излейсе, этип сатаргъамы излейсе, огъесе кесинг юренип, къайдам, энди келген тёлюлеге бериргеми излейсе? Бизни адамларыбыз этип эшитмеген эм быллай зат. Сора анам телеграмда ийген эди да, сен сюерик болурса, бир къара деп. Мен а Нальчикде болгъан сонг къууаннганма, ийгенме заявканы. Сора бираздан манга Нюрсият жазгъанды. Карачаево-Черкесиядабыз деп. Мамагъа айтханма, мамам къоркъгъан этеме, келаллыкъмыса мен бла деп. Сора ол да манга шуёх болуп, экибиз да келип юренип башлагъанбыз, хау. Аха. Джаратдынгмы, энди къалай кёрдюнг? Бек къаты къоркъуй эм, эталлыкъ тюйюлме деп. Мен сурат сала билмейме. Сора башлагъанбыз да, тынччыкъ-тынччыкъ этип, Нурсият да кёп затха юретгенди. Энди сюеме. Энди джаратаса, не? Хау. Бек халий къууанама. Аха. Да бек ариу зат этгенсе, энди атны этеми тураса бусагъатда, былай этгенча? Шёндю агъацын бошарыкъма да, атны этдим, эрши боллукъ эди сурат. Сора агъацын бошайма да, аты бла бираз агъацын запхан этеме. Былай семизирек этерге керекди атны. Къошхан этериксе, не? Хау, хау, башындан. А хар ким Минги тауну салалла, сен башха тауну нек салдынг? Тауларыбыз кёпдюле, къуру Минги тауну юсюнден айтып турадыла, сырла жазып турадыла. Бизни табийгъатыбыз да къуру Минги тау бла бошалмайды. Энди сюйген эм башха зерни этерге. Менде «Таулу миллет» деп группа барды Телеграмда. Сора анга ссылка келгенде, ма бу кийиз этедиле деп, къайда болгъанын да билмедим. Сора къызгъа атдым. Аны жаратырлыгъын билип, мен кесим да жаратдым, бек сюйдюм. Сора ол да Нурсиятха жазды да, ол а келирсиз деди. Келдик, жаратдыкъ, хар нени да, мени сабийлигимден зюн бла кюрешгеннге манга бек, бек сейирди. Бек жаратама. Бек зюрегим бла къууанып этеме. Ма бу, мен ангылагъаннга кёре, Малкъарны жериди, не? Бу Малкъарны жериди, тау миллетибиз кёчгюнчюге дери бу элде жашагъандыла. Бу Абайланы бийини къаласыды. Былайда уа эл бар эди. Бу аны, неме, тюбю, тёгереги, ташлары, хуналары. Ха, хуналары къалгъанды. Бу уа къаяла, муну хар немесини аты барды. Бу бийиклигини аты Ликаран, бу бийиклигини аты Метеген. Муну дагъыда ары къыйыры барды. Аны хар бирини, хар бийиклигини аты барды. Халимат, энди ма бюгюн келдинг, юрендинг, мындан ары, къайдам, не этерге муратынг барды? Бизни, Аллах муратыбызны берсе, кесибиз этер акъылыбыз барды. Быллай затла бла кюрешип, былай гитче музейчик эталсакъ, элибизде, ма бу элде, именно Огъары Малкъарда. Аллах айтса. Аллах айтса. Бек аман, ариу затла этгенсиз. Аллах айтса. Бу шёндю бизде бек немеди, Россиядан да туристле, неле келип, бу сейирлигибизге, тамашаларыбызгъа айланадыла, хау. Темирланы Мариям Къарачай-Черкес кърал университетни бошагъанды. Гитчеликден бери къол иш этерге талпып туруп, Нурсиятны сайтыны юсюнден эшитип келгенди. Мариям да бери келгенине бек къууаннганыны хакъындан айтды. Гитчелигимден бери мен къарачай санагъатланы бир бек сюе эдим. Дагъыда анняларымдан, къарт анняларымдан соруп-соруп, киши меннге джууап берелмей эди, къайдан юренирге боллукъма мен, къайдам, къарачай шхуурну, къарачай санагъатланы, тиширыу санагъатланы этерге. Андан сора, къайдам, интернетни листать этип келгенме да, Нурсиятны проектине тюшюп къалгъанма. Охахай, Аннягъа айтханма, Аня, барлыкъма мен ары, джазылама деп, джазылгъанма. Нурсият андан сора айтхан эди, мокрый валяние боллукъду и сухой валяние. Айтханма, экисине да джаз мени, картина да этерикме сухойда и энтда, ну, кийиз этерикме. Ма бу къара кийизни кесим этгенме, 6 сагъат эте эдим. Джюнню биринчи салып, андан башындан беш-алты къаты салып, андан сора илеп-илеп, ма кийиз этгенме. Аллахха шукур. Энди не эте тураса бусагъатда? Энди уа мен башха акъ кийизден кесгенме да тамгъаны, акъ кийизге къара тамгъаны салгъанма, къара кийизге акъ тамгъаны, энди уа тиге турама. Бу сени тукъумунгу тамгъанг? Бу мени анамы тукъум тамгъасыды, Хапаланы. Ма бусагъатда тёгерегинде халыдан джыджымчыкъны этгенме да, былай ариуракъ болур ючюн, энди уа тигилген джери бла салып барама муну. Текеланы Диана менеджер болуп ишлейди. Нурсиятны сумкасын кёрюп, джаратып сорса, ол аны мастер-классха чакъыргъанды. Диана бек сюйюп келеди аралыкъгъа. Ма былайгъа келдим. Джаратама ишни. Не зат этесе? Мен этеме суратны. Къарачай-Малкъар таула бла, Къобан бла. Бу сагъатда бек ариу тюлдю, но боллукъду. Чомаланы Мариям Черкес шахарда 19-чу гимназияны 11-чи классны сохтасыды. Ол кеси элде ёсгени себепли, кийиз этиуню юсюнден хапары барды. Эртделеден бери кесини фахмусун сынаргъа излеп тургъанды. Энди сюйюп джюрюйдю аралыкъгъа. Кийиз затланы, вот, атам бла анам да хаманда хапарла айтып тура эле да, аннялары бла, аналары бла этгенлерин. Аны ючюн ма Нурсини мастер-классын кёрюп, алай келдим бери. Не зат этесе алайда? Мен кесими тукъумуму тамгъалары бла, анамы тукъуму тамгъаларын этерге излегенме да, и къыйырлары да, ма алай кеслери акъ болмазча, алайгъа накъышла къошханма. Быллай затла кюрешир муратынг бармы? Аллах айтса, кюреширикме. Атам да уже намазлыкъ этерсе деп тилеген. Байрамкъулланы Нурсият этген иш тарихибизде миллет энчилигибизге керекли ишди. Ол кийиз эте билгени бла къалмай, джюнден ийлеп, къабыргъагъа тагъарча ариу суратла этеди. Билирге, юренирге излегенлеге да кесини усталыгъын юлешеди. Бу да заманны излемине кёре ата-бабаларыбызча этилген сурат боллукъду. Муну юсюне исси суу къуюп, сапын бла ийлеп, алай ийлеп. Бурун кийизден этгенча, алай этериксе. Бу сагъатда суратны салып бошагъандан сора энди кийиз этерге хазырбыз. Былайыбыз да исси суу, тыл сапын бла къатышхан. Анняларыбыз да алай эте эдиле, бусагъатда мен да былай этеме. Суу къуярча былай бир затыбыз барды, анга былайда исси сууду. Исси сууну толтурабыз. И юсюнден болгъан джюнню суугъа, сапын суугъа къуйгъан этебиз. Ол именно исси суу керекди. Сууукъ сууну къуйсакъ, джюн ары бла бери титилип, бир-бирине кирип тюлдю. Ол себепден акъыртын-акъыртын исси суу бла ишеген этебиз. Хар бир джюнчюк суу болургъа керекди, бир-бирин тутарча артдан. Бир джарларында кёб суу къуюб, бир джарына да аз суу къуйсакъ, ол тюз ариу боллукъду. Андан сора суу бла къуюб бошагъандан сора башындан сеткачыкъ, фатин зат салабыз да. Къолларыбыз бла тийсек, къолларыбызгъа джюн джабышхан этеди да, и тайгъан этеди суратыбыз. Суратыбыз таймазча, акъыртын сетканы башы бла иги-иги хар джюнчюкге суу ётер ючюн былай басхан кибик этебиз. Акъыртынчыкъ, акъыртынчыкъ, бек бассакъ да, ол артдан тайгъан этерикди. Акъыртынчыкъ, акъыртынчыкъ, хар джюнчюкге суу кирирча. Лодкаларыбызда джюн кёб болгъандан эсе, ол бери чыгъалла да, 3D эффект болады аныча. Аны ючюн. Бек ариу, бек ариу бола турады да ол. Тылы сапын алабыз, андан сора суу иги ётгенден сора. И тылы сапын бла бышхан этебиз. Сапыны шолача барды да, аны ючюн бир-бирине джюн дженгилирек киреди. Сапынсыз да эртте-эртте этген заманларында сапынсыз эте элле. Биринчи кийизни хапар алай эди. Къойланы къыркъгъанла да, джаз джетгенинде къошха ашыра алыу бла. Артдан ол джюн джангур тюбюнде къалгъанды. И къойла аны теплеб, теплеб, теплеб кийиз этгенле. Бир хапары кийизни къуралгъаны алай эди. И адамла андан сора джерге салыр ючюн биринчи кийизлени этиб-этиб, артдан аланы ариудан ариу этиб, оюмла салыб, накъышла салыб, аланы артдан юйлерин джасай эдиле ала бла. Ну, джерге салсала, акъ бла къара къатыш этиб, къабыргъагъа такъсала уа, тюрлю-тюрлю бояула этиб, ол сагъатда да кюйюзле этиб тургъанла. Кийиз кюйюзле. Суубуз асыры кёбдю да, суу да кёб болса, аз болса да джарамайды. Ма бусагъатда суубуз эм асыры кёб болгъандан джюн бир-бирин тутарыкъ тюлдю, тайыб турлукъду суудан. Аны ючюн джан джаулукъ алабыз, неда бир пыстыра алабыз. И ма бу керек болмагъан артыкъ сууун джан джаулукъгъа сингдиребиз да алгъан этебиз. Бурун заманладан бизге джетген адетлеге керти бола, джаш адамла, устала, дизайнерле бюгюнлюкде джюнден кийизледен тюрлю-тюрлю кийимле, суратла этиб, Эресейде уллу кёрмючлеге къошуладыла. Къарачай кийизле мингле бла, джюзле бла джылланы халкъыбызгъа къуллукъ этиб келгендиле. Бюгюн ала джашау джолубуздан, тарихден хапар айтадыла. Алимле бегитгеннге кёре, кийиз оюуларыбызны тамырлары таш ёмюрлеге кетедиле. Ол а бизни миллетни эрттелигин кёргюзеди. Багъалы къарачай-малкъар алан миллетим, мындан ары энди бурунну ата-бабабыздан келген кийизлерибиз тас болмазлыгъына толу ышанабыз. Ма былайда Нурсият бла аны нёгерлери эте тургъан ишни багъасы джокъду. Нек дегенде, ким да ёхтемленип, махтанып, кесини къабыргъасына ма быллай суратны саллыкъды. Биз а 4-5 сагъатны ичине ма бу ариу гокка хансланы салдыкъ. Былай къарасанг, джанлары болгъанча алай ариу кёрюнедиле. Алайды да, Нурсиятха да, аны тёгерегинде къызлагъа да, саулай миллетибизге да саулукъ, эсенлик, байлыкъ теджейбиз. Минги тауну къойнунда, Къобан сууну бойнунда минг-минг джылланы адетибизни, адебибизни, намысыбызны тас этмейин джашайыкъ дейбиз. Биз айтырча, кёргюзтюрча къууанч хапарларыгъыз а кёп болсунла.